Di ingananon, suang songoni na melalui live streaming. Tarlumobi dihamu na obasod dope. Perjulu sehali manghihuton parminggu di ingananon, dongata ma debata. Taparade maroha do pikirata, martangiang na hohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Maret de meditasian buku de nomor 12 ayat 1 do 2. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi porbadia natumo palangit dohot tanoon. Amin. Sai pabotohonommu do tuau dalan hanguluan, go dolas ni roha di adopan ni bohim, akka hasudungan ni roha do disiamummu saleleng ni leleng na haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, namadok mauliate dohami tuho, ala di papatar hodoh tuak kasih pilebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si roham, saya payem madihami rodi pinoparnami barita nauliih, jala pararat mai tu saluhut bangso, asa bisar sodang nihasa ngapomi dohot dia kana hudul di haulomon, dohot na nilinggoman ni hamatean. Marhiti-hiti anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangihon hamuma pati ni debata, sian pati parjolo sahatu pati pasapuluhon. Pati parjolo, au do Jahoba debatam ninna debatatta, dang jadi marakup au bainommu debatam. Pati paduahon, dang jadi ganaommu jaladang jadi sumanommu, manangahan na di banua gijang dohot na di banua toru, rodi na di bagasan aek, na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Pati patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata yang go soturedalan na, ay hona uhumna do sugut akka na marsineang di guarna. Pati paupaton, ingot tamuma pa badiahon ari minggui, di naonomari maulahamu nasa siulaummu, alayang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahammu, ro di isi ni hutani halak pe nabangibati hutam, ay di naonomari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia doibana di ari papituhoni, di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradia nanay, jaladi parbadiay. Pati palimahon, ikon pasangapom mudo natorasmu, asa martua ho jalaliling mangulu, di tano nanilehon ni Jahoba debatam deho. Pati paunopon unako mamunu, pati papituhon unako mangalakup, pati pawaluhon unako manako, pati pasiahon unako olo makatidakon hatan na sotutu maralohod donga jolma. Pati pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna manang hudana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Beha padok ni debata taringot tuna sapului, oddo, au do Jahoba debatam ninna debatata, pargugu na suhatu dosan jala parrimas, siluluhon dosanya mana tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinoparnya kana suguroha diau, alayasi dorohaku dia kana maribu-ribu, akan namar holong ni roha diau naso mangalaosi patikki atong rak mangidugo mahitan tu debata mangulahon nau partu patik nai ale Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nau partu patik ni. Tatopoti ma dosata, ale Tuhan debata amanami pargugu na suhatu dosan, para siroha midahami na dangolon, narodo hami tujulum manopoti dosa nami na gudangi, di bagasan hajahatot dohami tubu, jaladang adong haporsyaon di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manibil sian akka dalammu, masay gudang do pangalosyon nami di patikmu, alay ingok mahami ali Tuhan, ala nidenggan ni basam dohot asin ni roham,
Sa unang paingot-ingot akadosa ni haposon nami, dohot pangalosyon nami. Sa ingot mahami ho bartu asin ni roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tuhase saat ni dosa. Songonod do pakoholongin ni debata di Portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asaw ng mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na sa leleng ni leleng na di ibana. Hasa nga po ma di debata na di gijang. Amin. Tabigima hata ni debata turpuk nyari minggon imasian Markus Bidusada ayat 1 ayat 20. Tajahama marsoris-sorin. Alai dung dihurukot si Johannes Roma Yesus tuluat Galilea majami tahun barita nauli ni debata. Ninado nunga dapot tikina nunga songgo para jaon ni debata pau bahamu marohamuna jala porsea ihamu ma barita nauli. Dungi di namardalani ibana di topi ni tau Galilea di ida masih Simon dohot si Andreas dongan sa ama ni si Simon na sumapakon jalana tu tawi ay padjala do nasida. Jadi di dok Jesus matu nasida ihuton hamu au bahenokku do hamu si jala jolma. Pitor di tadikon nasida majalai laos manghihuton ibana. Jadi dung dumau utik didalani siani di dama si Jakobus anak ni si Zebedeus dohot Johannes dongana saamai di bagasan parau donang sida pature-turehon jalan nasida. Dungi manigor di jauh nasida gabi di tadikon nasida ma ama nasida si Zebedeus na di parawi rap dohot aka anak gajianna laos rodo nasida manghihuton ibana ima sahatna martua do akan natumangihon hata ni debata jala no peopsa
Amin. Tidak kon maha porseao tai songon na hinatidak kon nidongata saha porseao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si atod di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dun ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di libata Jehovah amanai pargugu na suatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi hala na mangulu dohot na mate au porsea di tod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni hala Kristen aka na badia dohot di hasesaan di dosa dohot di hatai na madok mulak mangulu sogo daging ni hala nong mate dohot di hanguluan na sora suda. Tabige mati ting di huriata. Titing di huriata di bagasan minggon. Saya guarni minggu. Guarni minggu ta sedarion minggu patuluon dung Epifanias do topik gok huaso do hatani Tuhan Yesus. 2. Pelantikan guru sekolah minggu. Sedarion minggu 24 Januari 2020 sada di permingguan pukul 7.30 bahasa Batak patupado pelantikan guru sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan narade jala mendapat terhodiri hobar tu warta jemaah ni huriata bulan November rodi Desember 2020. Hobar tu si huriata HGBP Mampang Perapatan pasahaton maulati godak tu sude guru sekolah minggu nang mamelior dirina di pakubasyo tu anak sekolah minggu nasa lelingon. Pinangiro dia akan terpilih asa menduhuti pelantikani tapatu pamai dung sidung pilihan padon aka guar sekolah minggu kami Mampang Perapatan terlampir ibagasan harautas manang warta jemaat. Tolu pemberkatan nikah titik perjulu neng majalo pasu-pasu perbaga sumba ima tupal manahan sialoho anak niamata anggiat sialoho tubuh ni inata riamin rakna rotua sira barok ruas ni HKBP kapuk resort kapuk dohot Selvi Irianti Norma Juliana boru lubat turuan boru ni amata Friden lubat turuan tubuh ni inata Siti Banur Simajutak almarhum ruas huriah HKBP Mampang Perapatan
pamasu-masuon di hari Sabtu 20 Januari 2020 seda di HKBP Kapuk Resort Kapuk tuhat tama nama masu-masu ulau ni opat panitia pengadaan mobil pendeta resort Habar tu keputusan rapot resort HKBP Mampang Perapatan di hari Jumat 5 Januari 2020 seda nungga dibentuk panitia pengadaan mobil pendeta resort HKBP Mampang Perapatan Ima ketua Amak Situa Horas Sebolon nomor 2 sekretaris Amak Situa Sarwedi Segian nomor 3 bendahara Amak Situa Dapot Lamsiar nomor Paung nomor 4 Sidana 5 Amak Situa Patar Manopo Tabunan nomor 2 na Amak Situa Res Roberto Sinurat nomor 5 pembinaan guru sekolah minggu di hari Sabtu 30 Januari 2020 pukul siawi maringanan di gedung serbaguna naik patu potama pembinaan guru sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan doho tema unang mau hurohani halak mida ho syala haposomi alai gabitiruan ni akan apursiama ho di pakkatayon di parange di holong di roha di hapursiaon nang di hatomanon tersurat di sada Timoteus bid 24 ayat 12 pinabotoho tu suderu guru sekolah minggu asa parsidoho di pembinaan nomoronom berita habot niroha di hari Sabtu 27 Januari 2020 sada nunga marujung ngolo ima inang mariris bor simanuk kalit tubuh di hari 8 Agustus sada sia 5 tolu marumur ma 66 tahun alamat Ciputat sektor 5 pemakamanna di hari Saderio tanggal 24 Januari 2020 seda di TPU Kampung Kandang tuat tamana mengapuli dohot maguguyon keluarga dan ditinggalhon pitu kebaktian sekolah minggu di hari Minggu 7 Februari 2020 seda pukul tauma Parminggua sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan secara virtual. Pinaboton tu sudina toras niya kota sekolah minggu asa tasosoima lahu maduhoti permingguon sekolah minggu. Nomor waru ruas namar sahid. Tabuama di bagasa tengata ruas namar sahid 5. Inang nyonya tapubolon mutiara bursiahan sektor seda nah dirawat di rumah sakit Budiasi. Nomor 2 na Amang Lason Pasaribu sektor 2 pemulihan di bekas nasida songon hatan di depan nama dok pasahak madala mutu jahowa jala haposi ibana asa ibana patureon tersurat di buku pesalmen bidu betul pitu ayat 5. Nomor sia ulang tahun kelahiran Sude para halado doho ruas pasaton selamat ulang tahun tu ruas ni hureta nama ulang tahun di bagasan seminggon songon di dok hatani di bata atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan di bata nagugoi asa dipatibu hamu ditikina tarsua di buku sada Petrus bidu 5 ayat onom. Nomor 10 parhepengon Boy mata jaha akapelean hamol do na asing na so di janahon di titingon ima di buku acara nok tatip B marsada-sada songoni masa ni titing di begasan minggu to saderion tuatta masu per minggota nak piliata bain hasangapon di gorna mau lihat Maret de mahita sian bukwede nomor 467 ayat sada 1 tolu huhut mata pasahat piliata sada asa da bigit di bagasan las ni roha.
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Iman na mga ramoti ate-ate dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras malita. Jamita di mingguta sadarion imana tersurat di buku ni si Jonah manang bahasa Indonesia Yunus Jonah 3 ayat 1-10. Topik kemurahan Allah yang menyelamatkan. Disuruh debata musa si Jonah mengalubahon tu Ninive. Dungi Roma musehatani Jehovah tu si Jonah padua halihon songonon. Warak maho laho tu Ninive hutana boloni. Jala titiko tu si titing si pabawaku tuho. Jadi borak masih Jonah laho tu Ninive hobar tuhatani Jehovah. Alai hutan nabulun do yang go Ninive di jolo ni debata. Pertuluarian merdalan lebasna. Ngidi buka si Jonah ma merdala di bakasan hutai persadarian. Jala martikting ma ibana madok 40 hari nari nama jadi marong-rong ma Ninive. Hamu bawa ni rohani Ninive. Jadi porsia maka jolmai isini Ninive di debata. Jala dititikon madokon marpuasa sadari. Jala marulus hori nasida sian halak nama gudang rodi na Mehmet. Dungi sahak mahatani raja Ninive. Dungi sahak mahata itu raja Ninive. Jadi hehe maibana sian hawang sana. Jala diosari pahianna hian sian dagingna. Jala martujukon hori ibana. Jala hudul tu sirabun. Dungi disuruh raja ima martiting pabahot tu bagasan Ninive. Songono do titing ni rajai dohok dongan na akan sangap. Nang jolma dohok pinahan tole lubu dohok biru-biru dang jadi medai agi aha dang jadi manggagat aek pedang jadi inomonna ikon marulus hori jolma nang pinahan jala guguan nabi jujuni debata jala ganup jolma ikon mulak siadalana narwai do sian hatu doson na niula ni tangan nasida. Ise upotosa ang giatung marpangulahi jala solsolani debata rohana. Jala mulak ibana nasian perpir ni rimasna asa unang mago hita. Jadi dung di ida debata pabahanan nasida namulaki nasida sian dalan nasida akan arwai gabe di solsol debata marohana taringot tu amagoan nanilubahonna bahenon nahiyatu nasida gabidaksau dibaen onima sahana dihita akadongan sabar syaon na perjuluh tabereng diturpukon asini rohani debata tu jolma kemurahan Allah molo tabereng do bohas sifat ni jolma dohi do umura mulak rohani dewata sian rohani jolma. Omma sada pesan diturpukon. Menang boha jahat ni jolmai, boha pangalau ni jolmai murah do mulak rohana. Nang di kitab Sada Musa dungi manol solima rohani dewata aning. Soni nang diturpukon. Allah yang go rohani jolma murah maul hied do. Mengampuni maul hido marasini roha pendendam do jolma jala ido diturpukon si Jonah adokon alok ma Tuhan pasai Ninive songon Sodom do Gomora enda do makana dang lawi bana tuhutai mamudai bangsoi alani berengota
kota Ninive ima sada kota nama sebelganina natazahanakin dungi Roma musehatan Jehova tu si Jona pa dua halihon songonon borhak maho laho tu Ninive hutana buluni kota besar ibu kota Asyur. Jadi bertiga kali berganti nama Assyria, Suria, Asyur. Ima ada kota di Timur Tengah manang Arab mai. Nah berdekatan tu Jordania, Irak do nama liang. Jadi dunia Arab do. Penduduknya nina 500.000. Mula pematang siantar 2.500 berarti dua kali na sa kota siatar mah. Mula Jakarta Selatan 1.100 jiwa di satuan di Jakarta Selatan mah. Memang kota besar do. Taruh majo 5 kecamatan Jagakarsa, Pasar Minggu, Cilendak, Pesanggerahan, Kebayoran Lama, Ternasai mah. Manang Setiabudi, Tebet, Pancoran, Mampang Perapatan, do Kebayoran Baru. 5 kecamatan berubah total. Sian Pangalaho na sangat jahat. Di sido percabulan, di sido pesta pora, kemabukan, penyembahan berhala, masa do hukum pancung, bakar hidup-hidup, bawa dunia Arab. Budi mana menggotos leher orang, jala itu si Jona di dalam kapal di mana laut Tarsis dibolokkan hala Arab do membuat. Odo di mana odo main Roma ombak besar, angin puting beliung, ibereng warna kulitnya berbeda, ibereng igungnya berbeda, matanya berbeda, suku na hala adoh. Wala Israel orang begaor na bolok mau tu laut tu. Tabayahkum ma sada kota yang cukup besar, na somaragama kafir, di tempat tu disuruh sahalak panurirang. Jadi memang garis keturunan si Jona, dia adalah seorang nabi panurirang. Allah diutus debata idolkon on perintah kedua kali. Perintah pertama disuruh tapi dia melawan. Allah memang mebir. Juga disuruh perdita manang situa. Lama johamu tu Arab majamitain na berang na barani rate. Yang ko situa rang na barani te. Babuhamu majo Injil Yesus Kristus tu Arab inna. Angko perdita rang na barani. Bena manguli hamati ama beda. Bersilakan si Aharo nesoni raktaralo inna kan. Belagi melau tu ta sarangnya laki. Tu Mekah. Alani godong penafsir mandok, ya bisalah kita terima si Jona menolak karena si Jona tahu bahwa Ninive itu pusat Timur Tengah yang sangat kasar, nak kasar kelawan. Nah godong apa merkosa hadis pelecehan, penindasan, sombong, arogan, sangat jahat. Ala disuruh Dewa Tama lamar berita nauli si Jonaon anak si Yunuson. Barang uli mana? Balau di mana tu kabali ala tu kabali Tarsis do arahna. Labatan na mololau disuruh tu Malaysia apa kabelai mana tu si Bulga. Ang alari ya teh. Apa tongalau Roma badai ibadah debata bahasa Jona melawan. Ungin akin olok ya blokom mai mana awak kapalon alai budu ikan besar rajani ihen ninna di bahasa Batak. Di bahasa Indonesia ikan paus. Kota Ninive yang sangat jahat dan rajanya itu bukan raja sembarangan. Pemimpin Perdana Menteri menang raja presiden di daerah yang sangat besar. Alai diturpuko dilokon, dia pun percaya kepada teguran daripada si Yunus menang si Jona. Acarangnya teh. Walau pola raja Arab Persea
dan membuka jubahnya dan turun dari tahtanya, turun dari singgasananya. Berarti si Jona adalah betul-betul menyampaikan firman waktu kedua kali. Anggota perjuli menolak di mana? Ungi bodut, isapato di mana mesti tu diarahkan tu Ninive dungi dang be di sisi honi bana. Mate petahau kon beritahon bahwa 40 hari jika Ninive tidak bertobat, maka Ninive akan ditunggal balikkan soal Sodom dan Gomora. Alanim berberita nauli tu dunia kafir yang ganas, beringas, sinis, penuh kedukunan, penuh keduniawian. Bakar rajanya yang sangat kejam bisa takluk. Memang dak sudah takluk 125.000 do. Dari 500.000 di Turbukon, 125.000 percaya kepada Jona, percaya kepada Allah. Manang melalui istilah sonari sian satonga Jakarta Selatan on bui gebi Kristen. Barak Pulau Boto petani menuju Jakarta Selatan on piga jiwa do teh. Alak Kristen. Ale di data hampir 120 mulai DKI 125.000 jiwa ina aduk Katoliki. Ale 5 kota mai di Jakarta kah? Olah Jakarta Selatan 1.100. Odo dihita kadonga sahur seaon nang dohonon diturbukon. Mulu ngatar ju mulu didongani dewata. Iko pasahatan mahatan ni dewata tang boy majua bahkan padita sadiri manang pandok sadirok musnahkanlah Tuhan itu, hancurkanlah itu Ninive karena begitu jahat dan kejam. Alai murahiyam mulak rohani dewata idona udok nakin asini rohani dewata sangat jauh bermurah hati manu Allah daripada Tuhan. Angko solmai oleh suku kita sada olarong menajahat sada huta oleh suku dewata dimusnahkan apa diselamatkan sudiru kita mandok musnahkan saja. Apalagi nama ralau tu hita kalau disiksa hita dibakar gerijata amarota aluk mamate. Alai justru dewata tidak. Odo teologi yang dohonon di buku Jonaon kemurahan Allah yang luar biasa dan dahsyat. Dan hanya kemurahan yang biasa-biasa saja. Soni don yang diigil terbukot hita. Dak kolaborasi rohana biasa-biasa hita. Alai kol luar biasa. Kalau nasalelengong ambar burju hita ngaringkas hita aleng dohor terbukon ikol lobi do pesani. Asamu baportibion. Tidak cukup hanya iman yang sementara. Kalau roh hita tu gereja saya 1 tahun di hari Natal. Kalau roh kita tu gereja di tiki Paskah, olah sali-sali tidak cukup. Iman itu nak iman yang sementara. Manang arong iman yang melompat dalam gelap. Kalau tiki orang hari bahasa isong na berjudo, alai molongaro udan gerimis tang roh itu gereja. Las bersalimu ma oleh hutan na mergober. Tori tutup masuk desa toru bapur masa pejama pak sore. Alai raksong ni neng dohon itu terbukon patuduan ni debata. Iko para si roha bulok ko. Padita pei, situa pei, apalagi ruas pei. Tingkatkan terus kerajinanmu berdoa. Ala si Jona pei dung ibodu ikan ibana. Naso rajin di mana martangan ibu tuan idek ke martangan di mana mulut jaha uku Jonaon. Beh, ibu do pe martangan ibu tuan idek ke. Lapatanna di dunia kegelapan nyawa yang sudah terancam. Disitulah orang bisa berdoa juga. Madokot Tuhan terserah di homa Tuhan. Ayang asong nagulap uberang idea bon. Nang sadar di mana? Alai dipanggil terbukon iman yang mantap. Jona tidak melepaskan kesempatan kedua. Untuk persuruhan kedua langsung hari pertama dia melangkah. Dia mulai taputar pilih misi Jonaon. Tori dapat toni bana do. Pada saat berkumpul orang Ninive mano-mano bapatung. Betor nangi gorok di mana toh? Tori di mana? Jangan menyembah itu.
bubar na bah isi do bayon na ai bereng asing do mata na asing igung na asing ngubuk na ai ala Yahudi do na tangkap torin do ali nang menyerah bana. Saya ingin juga menjumpai rajamu. Di mana istananya? Saya akan pergi menyelamatkan dan menubuatkan madokon 40 hari raja. Kalau kalian tidak bertobat akan dimusnahkan. Gue berpikir raja. Bayaro maksudmu nah. Ini ada orang ini yang sok jago. Raja ina karaya toh ibu betul gimana? Dikak matangan. Ini ada mata-mata ini yang mau berbohong-membohongi negara kita. Baru marajai. Ai sedih botoh nang malala nini pion. Bai Tuhani isi Tuhanmu. Bade bata Elohim Yahweh. To di porbedia. Bai dua teh. Pikir-pikir sudah ini. Tabayak kau melorah kita menjumpai seorang raja Arab. Jala taruh ini tanah ini akan hancur dalam 40 hari. Kemudian ini dihajar, dipukuli karena dibilang berbohong. Oleh dari mana? Raja bilang sama rakyatmu harus berubah karena kejahatannya. Sudah dilihat Tuhan, memang amat saya sangen inna hajahaton ini bai. Tapi coba membuka soal dia doh hajahaton nale gok pembunuhan, gok kekerasan, gok sudah mah hasil pilih bigu di si asarong beding na soal Sodom do Gomora. Dungi sadar rajai ibu ke mana maju bane. Jala turu di banasan singgasana lain. Jala disuruh sudah rakyatnya berpuasa. Doh akka ternak nina. Dapatanna rajai gurang doh akka hodana di si. Idok unang ilembangan. Aleko sudah berkain kabung. Iko sudah marulos hori. Marturung tang manga puasa. Unang minum, unang mangan, unang makatai, unang mangulah manang ape, apalagi akadosa, sudah tutup. Kalau di Bali nyepi mah warni. Tutup semua rumah, tutup semua toko, tidak bisa berjualan. Ternak jangan dilepaskan, kurung semua. Tidak rajai. Dokon ninda toka parangana. Titikot tu sudah huta, sudah kecamatan, bertobat, diam dan berpuasa. 120.000 na berpuasa jolma asing niaka papahanan dungi dibuka rajaima jubana jala dibayar sirabun itu dunia Arabon tori bayar sirabun tanda berkabung tu si majujung nao sudah tu badan naon dungi idok ibana Tuhan mangna Tuhan dia be nale Tuhan si Jona ampuni kami. Ido kemurahan ini bata kemurahan Allah asiruhan ini bata uboto ini do debata si Jona lomoro ham naing lekse honoku ini beon alai asihir aku ala nonga muwe rajai anggo jolma pendendam do las rohana molo songon Sodom do Gomora alai hubereng do nasida nunga mar abi hori marulus hori berkan kabung alani dang be lekse honoku nasida. Alani nang dihita saluhutna terpukon ni seruan pertobatan. Tarok marak pola perjahatia kita. Aledak tarok kita perpercuhian. Di suara turpodo kita sa berubah, berpuasa, bertobat. Allah tabereng ma nama saw memang beruntun nepi garyon. Direktur percetakan HKP moding natari. Atur saya moding dosen nomensen Juliber Manik Damanik nah tuari moding amak sinaga manaria sinaga udah 10 yang meninggal pendeta yang ngarok bawa tahu gurang mati kapadita di tahun ini hati-hati karena Allah mungkin marah sampai mabiri ba ay baru doa niku daw ang amang utangnya ko dorang nang do pena ba mauliate ma Tuhan ini kutai mang na ese jibo to hoy nang ko isa Sumatera na mandelepono enang do boto-botom ni ko dang martangnya ng gereja jam 5 pagi pengonima ido Roh Kudus itu awina ba na masalah na roha alai kenyataan memang banyak sekali Pareses Medan meninggal
pendeta Cengkareng meninggal, semua banyak yang meninggal. Alani tiru ma raja Ninive naolo mabuka harajan naik turun, tidak mengandalkan kuasanya tetapi mengandalkan kemurahan Allah dan berdoa, Tuhan selamatkan kami di masa ni Covidon. Tak tardok kita alani hagugutta manang faksi pelas rohatan alai koro songon raja Ninive ma tarok Tuhan pelu hamisian Covid-19. Orang Ninive mau mendengar khotbah Jona. Orang Ninive mau mendengar firman Tuhan. Orang Ninive mau mendengar suara Allah. Allah dihapur saya nasi rohatan di bata, nasi nihaton di bata. Asea do imam modai jalan amisang paululihon manugudogu doho peluahon menyelamatkan. Idona idok ni si Timotius itu. Segala tulisan yang dilakukan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, menyatakan kesalahan dan memperbaiki kesalahan, dan untuk mendidik orang dalam kebenaran dan untuk menyelamatkan. Atena kita selalu na dijabu bergugur dari batapa loh kita jalayak kita. Pengharapan itu bukan hanya optimis. Molo dijol ada optimis yakin 100%, alai molo didok pengharapan di Alkitab melebihi jauh daripada optimis. Olor tersurat di Alkitab ondang holan na ata buti songonino ni ata tatusi. Olor itu pengharapan pakirimon tak holan na yakin kita daun, tetapi 1000 kali lipat daripada yakin, jauh lagi di atas optimis yakin 100% jauh. Iro na pinasa ni debata tu si Jona. Pengharapan itu bukan hanya mau mendengarkan suara Tuhan, tapi percaya 100%. Tak terbatas, tak kala 1 juta. Songot tibo ni pertibio tu langit pakirimoni. Odo na luar biasa. Kasih yang luar biasa bagi kita orang Kristen. Walau apalagi tanpa pertobatan. Pertobatan saja tidak cukup. Apalagi mau bertobat tidak menjadikan Kristus dalam hidupnya. Tetapi orang yang menjadikan Kristus dalam hidupnya berubah, bahkan berbuah sangat banyak, sangat lebat. Tuhan bisa memakai siapa saja, kapan saja dan di mana saja. Manangise pei, na pogos pei, na mora pei, na pister pei, na orang pister pei dipakai di batado, manak perhalado pei, manang ruas pei. Dipanggil untuk menjadi pewarta Injil. Songo jamita dari minggu no mention keluarga miskin di Nordstadt Jerman bisa jadi tokoh nasional atau internasional. Tobat sejati bukan hanya menyesal, bukan hanya berhenti berdosa, tapi menaklukkan diri di lutut di hadapan Tuhan. Kasih Kristus yang menyerahkan kita untuk berubah. Holong ni debata, holong ni Yesus Kristus do nama kita berubah. Tak tidak kau dia te. Kalau seorang jamita dan adong gereja dan Kristus, mana mungkin saya berubah? Wah tidak kau di tongol pada saya sudah berubah. Saya sudah bertobat. Allah didokon firman tidak cukup hanya bertobat dan berubah, tapi sujud di hadapan Tuhan. Karena pengharapan itu bukan hanya datang ke gereja dan berubah, alai ikon berbuah yang sangat besar. Ido hatan itu ani. Asa berengommu nasoha ni dan matam nasoha bini gini pinggolmu yang luar biasa, muka langit. Ona bereng si Jakob. Marna kok mijur sur-suruan. Dan banyak lagi hal-hal besar yang terjadi jika kita mau berserah kepada Tuhan sepenuhnya, berpengharapan di jauh di atas dari rasa optimisme dan keyakinan kita. Alani topik ni mingguta kemurahan Allah yang menyelamatkan umma. Nama saya belega asini rohan di batana peluahon. Si Yunus nabi panurirang manang hamba Tuhan manang perhalar beon lao pada 2 halihon tu kota Asyur ima ibu kota Asyur Ninive nakpe panurang nagel lagi bana dak sekelas Yesaya Yeremia si Ninive panurang nagel leng dori dok ibana alai berani. Yunus Jona masa berani berarti merpati. Nak pesian Israel utara ibana dan Israel selatan. Apa tanah Israel utara nabi ibu kota Samaria. Nah hasil percampuran Israel tuaka persibelebegu ibana
alai luar biasa harus semangat nih bana. Habang song merpati tulus ikhlas. Dia adalah putra Amitai abad ke-8 sebelum Masehi. Tarsis membelok ibana, roh angin puting beliung, angin ribut, angin laut. Awak kapal membuang undi mencari tahu siapa penyebabnya angin ribut. Kemudian membuang Yunus ke laut. Laut berhenti. Yunus di perut ikan dan Yunus berdoa selama 3 hari. Tong nidok si bolus sate. Tulu hari tulu borong ini ada ba martangnya hu tu matangis olah mananggau kamu. Video dia tidak ko si Paulus. Lah Umar bertanauli tu Korintus, Kolose, Efesus. Tulu hari tulu borong ini tidak makan, tidak minum, saya hanya berdoa dan meneteskan air mata supaya tidak sia-sia firman Tuhan yang saya sampaikan. Kesempatan kedua, si Jona mempersiapkan diri. Engkau nggak matang bagaimana? Ibu tahu deki bana, mangulu manang mati kon barani awina. Hidup ini adalah kesempatan. Ini doa ciptaan di lagu itu. Perdita ya sudah meninggal. Ia mempersiapkan diri, mental iman yang berkobar-kobar, membekali diri semua hari pertama langsung bergerak, bekerja, melangkah, menyesuaikan diri dengan kehendak Tuhan. Don't wait till tomorrow. What can I do today? Bahasa anak rupani. Hidup imana, saya akan maju menjumpai siapapun, bahkan pemimpin rajanya di kota yang belum pernah saya kenal, yang saya pijak. Saya melangkah. Gereja juga harus mempersiapkan diri. Songo moto nakin, unak tapete. Marsugot nawui taula sedarion manang yakon, manang di dia pehita manang karjuta. Odo di hita ka dongat sa porsiaon. Berita lasni roha di mingkuta sadarion, songon penghantar di hita. Mulai ulau tate enang, tetap kita berpengharapan, digijang ni rasa optimis, percaya yakin. Amin bertanggung kita. Melihat oleh Tuhan di hatam nabadia luar biasa, oleh semangat di kami, merpakirimu kami, melutuk pengayaki kami melangkah melayani, yang ni dang akadonga perhalado, oleh pakirimu namangulu digijang ni dope. Menanggapi hamaolon cuaca, COVID-19, persoalan ekonomi, kesehatan fisik, gudang di tanggung jawab pikiran tokar danak, memikiri aka sinadongan, sinamot, sudia ka keperluan, alai mangasahot Yesus merpakiri mendohami. Tunggu matang yang nami tu nyonya tanpa bulun mutiara bursihan sektor sada, dirawat di rumah sakit Budi Asih, dalam nama Yesus sembuh. Bapak Lanson Pasaribu sektor 2 pemulia dicabu. Mengasahon karena Yesus malum. Odop pakiriman nami nomor Tuhan. Dakolan na biasa-biasa di Tuhan. Alani nang akan nama ulang tahun tangkalan nami do masada na minggu 1 minggu nang ro. Ibu kasih Yesus Kristus. Amin. Mari kita. Akan
Masuk mahita tu acara pelantikan ni guru sekolah minggu di Huriat Tahun. Ada data 175 Roma Nasidah Tujolo. Marpulgudo di Culuwun, marsaudara Abion, oh Yesus Tuhan kami, oh Rajana tersilagi, napina timuin musik, sai rumah Tuhani, Allah Jalla menganiang pemujian di goarmu, oleh Allah di rohamu. Surat Keputusan nomor 04 garing SK strip GSM garing 1 garing D.8 Romawi strip R.10 garing 1 Romawi garing tahun 2021. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Mampang Perapatan Distrik 8 DKI Jakarta yang berkedudukan di Jakarta membaca Aturan dan Peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga. Mengingat yang pertama, hasil sermon atau rapat paralado HKBP Mampang Perapatan pada tanggal 27 2. Warta Jemaat HKBP Mampang Perapatan pada tanggal 29 November 2020 dan pada tanggal 6, 13, dan 27 Desember 2020 tentang pendaftaran calon guru sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan. Yang ketiga, hasil sermon atau rapat paralado HKBP Mampang Perapatan pada tanggal 15 Januari 2021 tentang calon guru sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan periode tahun 2020 sampai tahun 2022. Menimbang perlunya mengangkat guru sekolah minggu di HKBP Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan untuk mengemban atau melaksanakan tugas sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga. Memutuskan dan menetapkan mengangkat nama-nama tersebut di bawah ini yang dipanggil akan ke depan altar. Yang pertama, Magdalena Revini Wali Siregar dari Sektor 1. 2. Listeria Tapu Bolon dari Sektor 2. 3. Cynthia Veronica Hatselia Manalu Sektor 2. 4. Yuniarta Situmorang dari Sektor 3. 5. Tiur Ayuningsi Oktaviani Purba dari Sektor 4. 6. Itu Riana Hotnauli Hutajuli dari Sektor 4. Yang ketujuh, Hartasia Susan Panadia Simanjuntak dari Sektor 5. 8. Harlidia Angela Simanjuntak dari Sektor 5. 9. Mita Pangeribuan dari Sektor 2. 10. Marta Belvi Sijabat dari Sektor 3. 11. Yesi Lestari Simbolon dari Sektor 3. 12. Elsa Tabita Anastasia Sinurat dari Sektor 4. Yang 13. Metwina Teresia Herlina Samosir dari Sektor 5.
menjadi guru sekolah minggu HKBP Mampang Perapatan, Resort Mampang Perapatan, periode dari tahun 2020 sampai tahun 2002, terhitung mulai diterbitkannya surat keputusan ini. Demikian surat keputusan ini diperbuat dan disampaikan kepada masing-masing yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Apabila terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 24 Januari 2021, Pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan, Pendeta Sang Hormat Banjarnahor STHMM. Sahon mga sahon gor ni debata ama gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus gor to di perbadia pinasahma Tuhamu SK penugasan saya didongani dipergugui diramoti diringirik Tuhani mahamu laho mendidik secara Alkitab, secara psikologis, dohot maraleal itu kadak danak. Nasa mau tu di bagian sekawan musasada. Kerwakilan. Mereka hita nomor 140 ayah obat asjong mahita. Tangya kama peliata alede bata amanami na di benua gijang hodo harorwani salut si leo-leo nadenggan do na saulibasa nama lutus upasat hami masya nanilon mitu hami pilihan nami tuho saya jalo meigabe uap na khusus di colom pasu-pasu me jalo ramoti asa ho parhasya kami pilihanon pati bulun harajamu itong-atongan ni huriam roh di portibion buhay marohanami marhite-hite tadim asalam hutadahami gurang ni sila lehon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di benua gijang sai pinarbadia magormu sai Roma harajamu sai saat malomani roham di benua tongon songon na di benua gijang leo matuhami selarion hanguluan siapari sai sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami una kami togi tu pangujunan balu amahami siap pangago.
di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho disodakon Tuhan de batama bohina tu ho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan de batama bohina tu ho jala di pasar ramadamena tu todim. Salam, selamat hari Minggu.